Hello, bayarok tini hainong buskang phaibika Farmer Sudir. Tini topic hingkangke tini anaro koroksa borok ada ni sarat langnani ba stamp langna bagui phainani kok abon bagai ang tabo adar stamp rai tongo rawi bonang stamp ro korok tiar khaina koinai tonsongnai o jaga ang piya bo kiya sukjaka o jaga ang khel khaijakliya khunju masa yago masa tei ketai tola masa sigir kang tak boto bathap sikrai ka gangke ang asuk ta ada ranan tini proyojon ja haipano tini bono rohna bagui ang ada kebang ma rakha duibar ma rakha tini ada ma duibar ma rakha karon ang bono stamp rohna nangman bagui duibar rakha karon bo khub borok bo kaham tei priyo tei ang bai kaham haimai share khaiman bagui ang bono ani bukha kaham bai kha kufur bai rohnan bagui ang bono rohna hwnui stamp rohnani ada rok rai tongo ang ani puno bo chari mangkha ang o jaga ni no ada bo tanui rohori mangkha bono gang tabuk bono tlangni ban puno no rwnai ruwui tabuk ang ani ada o bongno rwkai phaibai kengke puno rwkai phaibai kengke miya to sapung watui hinui mano mane dibusa sari ko charnani onek khub kosto wngkha bongno hingkangke tini ko bo abo haino a tile no tini bo nokha kisa abohawa rok hamtaya hingke aboni bagui phungni sim bong nang charui motamoti o pungri tongnai hingke ang tabuk o jaga ni stamp no tanui rungui tonsonai ang o jaga tabuk ada o kisa vitamin tongo bongno rwjaknai ang o vitamin no sarui vitamin phanang rwbainai ang just tamsanai tui o gulugui kharliya ada o vitamin no sarui rwbaikha hingke borok o ada no chapaikha hingke chakha hingkake ada chamani sate sate vitamin bo ma chakha hingkangke je kwbang ada chanai bono kwbang poriman vitamin ma chanai je kom chanai bo kisa kom poriman vitamin ma chanai hingkangke ang tabuk danaui ni obono cholui rungui sap sutra khainai tonui chabui tonsongnai ang bo paikha hingke tlangnai haipano ang bini permission chara ang bono to bwkhang rok phunukglak haipano kaisa tei kaisa no youtube rogo ba social media rogo bwkhang rok phungnani abo mane kaisa abo tamsanai permission chara phunukmaya haibano phunuklak abo phunuknani bo kok ya hwmahai ang bono iko bono chabui okoi tanui poriskar khainai just omono bo tlangui nai kisa tansui kaina moti khai ko obono ang tabuk tlangui nai chabui okoi a jaga thangui bo hingke borok ready bo paikha hingkangke bo to phaijakno bono tabuk rohnan chimba ki ang bosta daui bosta dai okoi rohajak bini mwkhang phunukli ang bono ke bo hingkangke gabur di tola ni no hinui mano bini para hingkangke to tui sikamuk bo hino hai ke mayung kwtui hino aboni se para rok to tonga bo langsai manliya nakardi ang bini mwkhang phunukliya hingke ang tabuk bono ada rok rohai painai ani pun rok tonman jaga kisa clean khlainai thangpui wngkha belai hingkangke watui joran bagui thangpui rok warjago hingkangke ang obono blai kwran rok rungui o pungkhi kwran rok kisa rungui nai kuna o khe rungui tini horsa katinani bagui clean khainai ang hokuri rwkha hingkangke oro je o nogo je thangpui sompui tongmani masi rok hingkangke tai bibinno jibanu tongma rok bo hoku bai motamoti kharui ma thangmani hingkha khlai o khab kharo hingkhe thangpui to tei wariya bongno hoku rwjakna bagui tini o ang murui o pungkhi kwran rok rwui nai murui wafi rok rwui okoi ang o jaga murui just pungkhi clean khaite khaite saka saka ni pungkhi no bo ang oro kisa rwi rwnai hor chwng hangkhe khamkha hingkake puila khamjaka hingkangke o jaga o pungkhi rok rwnai ang tabuk yang mera thumani jagani pungkhi no clean khai rwnai aboni sate sate ang bono hoku rok bo rwi rwkha poriskar khlai rwkha hingkhe yang watui bo wananai tongo nobar rok sibjai tongo hingkangke ba dibor jorani tabuk barta rok hai tamui tongo ang obono sabuk tukui khlai clean khaibai eko pai tukuui nai mai chaui swrapsa rest naui ang borok no mwrwgui charnani bagui tlangnai hingkhe dibor jora to watui paisa tokaima tongo prai nokha rok somjajak no hingkangke
taba ang obono clean no korok khaibai paye koi sap khaiye poriskar khlainai thup thap ke berai klang thungthang ke berai rungsai thas ke rungui klang khang ke ang borno exisela diboni mai tui chaine kwchang kwchang borno 1-2 ghonta murungmani bagui klangnani tabuk ko pan paikha clean khaibai kha khaibai paine poriskar khai rungsai koi nyabono jate tui bai kosok thangya tei ang just bono sar hisabai on jaga phorui mano kang thui koi mai tui chawi tabuk bong nang klangnai murungnani dibor jora kisa watui phakhe tini ke ko tabuk an sibo prostut tongo thanan bagui ke tabuk rwgui tlangsinai borokno tini kisa hachalon tlangan karon watui hingka ke borok edi piping chaya mura o matlangnai ang mura o tlang hingka ke jate mura ni tui dotin tui rok rano hingka ke mura o poriskar o tlangui sarwan haima tongo ang naigena bor tlangman bongno tlangan tabuk ke chini warijak tui khe tlango tlangui tong ke borok no jate poriskar tona nang jeske pano poriskar prosin sap ke clean khe khaitona nang bongno ke borok tini dibor kisa watui sibrum sabrang wngkha ke mia bo to watui ni bagui ada kaham ke okmui ma chali ang khaklai phungo kisa chari tonkha ke sari ko watui thagui nai watui to busuk phainai watui thagui ang bongno charwan ni khaklai tongmani ke watui thagli ulo sari ko se thagui risu ganga watui bisingo ang bo ongkholia ani ada ni bagui ang ongkholia gake ang drain rok kisim kisa khurui tongjaka ke ani ayang borok tongma tui thango hinai abo nang drain rok khurui tongjaka bai nong nang phurungan ang drain khurmani rok ulo hingkangke tabuk ang bongno tlangui tongo watui rok thagjak bagan tui khe tlangkha ang jate harong tui rok kaya tui khe tlangkha just kheto basona porisim bor tui kisa misa ma kasinai ke bagan nogo to joto bagan rok hokjak clean khaijak tabang yang kheto tui tlangui tongo borok abur jabor ke himya line ke himnai tongo karon yang kheto o tui rok tongo ke borok tui rok ko bisi kana rok naithaiya jate proyojon nangkha simje kao ke hai parte borok kana naya ase sohoje tui rok kana naithai ase ke tabuk bongnang tui ni yang yang mura o tlangnai mura o tlangcharnai naidi norok kisa yang oroni awar rok views rok keha naidi yang o naidi yang nongnang phunuka kheto o joto tui kuplung tini dibor jora wama bai mia wama bai tui kosor baya ko no hinui mano nahari yang ni view naidi borok bo aste aste thangnai ni tongo basolai tongo watui jora rok hingkangke to pungnogo charnani kisa kosto nongo karon borok asuk musuk rok hai watui rok sijagui koi chai tongmai bwla karon borok le mal chikon ke sak sorini shokti bo kom ma hai borok kotor hingke keha phan bo tongo ma hai eyaw haini tako hingkangke nainai tui rok busuk speed ke choli tong khalni tui bolte khetoni tui thangui tong oyang tui kheton tui speed ke thangui tongo naini abono watui jora hingkangke onek muskil borokno tui dului tongmani bagui hingkangke abono nogo ada rok kaijak tongkha hingkhe ada rok charui mano somoi amani ma katio hingkangke just tabuk sariko dibor sat ekta derta rok watui wakha thagui thagui ni tabuk sal hambang bang bongno teh tu haipika sal hamyang to ang ada rok raima char khamu just asuk to wanana kwrui to kisa kosto tongo asukse hingkangke borok nang tabuk mura o tisai tlangnai pura ekdom mura o ayang tower tola o jate poriskar hokjak o jaga bangpai bleng rok thabolong rok thana rok buduk rok jemon jate rokom achaijak tongo aro kisa bolong tongo o jaga nang charnai tower tola tlangui nai aste aste hingkangke
abono bai rongno ang ani video ni madam tei video rebrung brung ang to kok kesaro jotono no mane tam sanai borok muni surok tongthok to joton tongna musungo tongthok tongai to kamai krei tongthok bo tongna nango hisabo tongthok krei bo ya tongthok tongna nango karon tini sal hamya ei tini bol thang tongana hanai tongna kentu mal mata rikha kala somoi kala krei bui bol thang tongo tongthogoi tongo guri tongo ang niji hingke ma beraya ma tongthogya karon tai baba sa hingka ani je income ngi tongo bui income ya iya bhaya thanga tako tongthok bolte enjoy ko borok na ang punanya tlang thanga bolongo guri tonghai ko yang aorok nasika borok bani ko সময় কাটি থাঙো আবো মোটামুটি টংথক ইয়াংয়া কারণ বরক বাই সব সময় টংখাঙ্গাকে বরক বাই তমুং সামুং বরক থংনাই মানি চালাই মানি আমরং নাসিরি সময়ও পারঙै থাঙো কাটি থাঙো কে হাই সহজে তো ইয়াং নাহারিको दुनरानि आवार नखरि दङ हाय सहजे तो इनकामनि लामानोबो माया बोले ना कस्त खाइगासिनो माननाय ओंखायनो इनकाम तो निजी कस्त खाइगे माननाय कायसे कायसे बरक नों कस्त खाइ कलम देखिग्लायनाय इनकाम खाइमानि कामाय निनि इनकाम सुनो नासिगै कायसे कायसे बरक मरगो बला हाय आबो चिन्ता खाइनायनि बरकबो दङ चिन्ता खाइनाय बरकबो दङ कारण बाया कायसानो आनि साकजालाय बरक फानोखा